di rorohame torop sopiga las marohamuna bolutupe torop sopiga hame sadonga sakerejo muna artina udah ngamu resmiro sakita tolu project auxiliary akom do PP jala roro dison mewakili ate jadi skarborot do abe sepuldik oke ya berarti opak proyek mana yang ya sana akom auxiliary sa PP do sekarboro sa buling ate. Jadi semangat dohame di udangan muna asang gia matutu nagabe langgeng di rumah tangga muna asa jolma sitiro muna di rumah tangga muna di keluarga muna di tonga-tonga ni masyarakat di tonga-tonga ni perdiri surat malila do manurung terlubowi ma di pungan ni akatulakta nang di arupan di tuata. Jadi asa nang dohonom ma tu hamuda dua. Au berburu manurung gotong au. Jadi asang giat ma tu marurat tu toru. Mardak tu siamun. Maratik tu habirang berbulung nang tu gijal. Asa atok mamu dililiat ya dor murate. Asa nang dohonom ma songon hatari na tua. Tak kimawalang galinggang metong jala galigi. Tubuan anak mahamotong nabisuk jala namalo. Si partani ulu balak jala tubuh boru mamu parmas jala pareme. Naksoni itu anggiku ima babo dari sirwin. Takas dopang agya roho tu jabu. Las rohaku. Diudak koro au alaiki betulan. Bolo akangmu dang boy berbagi hami di batu ajiba ruate. Along dotong ulaun nabi tu bulu nang hula-hula na posodisi. Jadi balas maroham pang agya nang tu anggi boruh gultom mate. Jadi dia ada pemuna rohami sen ale-ale anakmu anakta sirwin ba arong do songon bubun nami songon tupak nami otik susedia i nang dohoron songon hatari situa tua si titik ma si gopa hodong leis di rumah otik susedia songon dalam nami manupahi diulutta dia bala zadirod asima rohani amat tanah bertua de bata tua tade batama nama gohi pas pasuna